I dam zel a, Topa thupha hi. Tu zel nuam mahmah hang ei maw. Tukal zong thulamdang tampi piang. Pawlpi upa mahmah khat Pa Khup in hong nusia in sihna vive hi maw. I dam sungsung teng Topa thupha. I dam ding i manin nuam hang ei. Online pana ong en, Facebook pana ong en, pawlpi mi member khempeuh tungah zong lungdam hong ko ing ei. In mun khatkhatte ah, pawlpi kicin lohna zong om, bangmah lesson kikup theih lohna zong om. In hih bangin a mun khatah i om omna na ngai thei ta i hih manin Pasian in bel leitung hun, leitung neusak mahmah hi ci-in ngaihsun ing. In zani tak bang zong Pidawta ah, Pa Khup a kivui zawh a hanhawhte neusak taktak ei maw. Thuman mu nuam ta dingin muh theih hi ei maw. Khatvei niteh paulap om maw, i kimelh nading om khol lo ding. Topa Jesu in khanglam kumpinu in teci pang ding hi ci-in khanglam kumpinu in sawm hi takteh thuman i muh khak loh leh zong nisin ding pen Danzila bu hi ei, lesson thumna maw. Khatna bangah Danzila a lian 1 pan 12, lesson thumna hi in, From the Mystery to the Revelation ci-in kilakkhia cih thulu hi ei guai. Tua lakah Danzila bu i gen theih zel bangin Danzila telna sawm hangin a piang thei lo thu hi. Danzila, tua manin Danzila, tuni-a i sim ding pen Danzila a lian 1 hi. Nebuchadnezzar kumpipa mang hi in, a lu kham, a awm ngun, a gil sum ngo. Tua laitaka kuamah khuk loh suangtum hong tuk in a khem kham ngun sum ngo kahpa sik teng khempeuh khuakhal lo leivui banga. Tua pen Nebuchadnezzar kumpipa mang hi in, tua bang lian khitteh Danzila a lian 7 ah, Danzila a lian 2 a neu 20, Pasian min phat tawh kiphat tawntung hen. Ama Nebuchadnezzar kumpipa mang khiatsak ahi ve. Tua i gen ma Greenland a cih gei tengah tuikhal gol pipi om in ah, tuikhal golte pen huih in mut zo lo in ah, a tuihual in khinkhia hi. In The Eye of Ages sunga a gen laimai, amau mun tekah, amau hatna tek tawh zekai lua, manlang lua ci om loin Pasian ngimna leitung pen a kihei, a kihei, khat khit khat a kihei hei khempeuh zong Pasian in, nidang lai-in Noah tuicin tun ma-in nu le nu teng, pa le pa teng tuicin tungin mi khempeuh kisusia. Nu le nu teng, pa le pa teng in i Sodom le Gomorrah mei in nak kat maw, tu tadih lian bang nak kat mahmah in Australia pen, a gam ka zak khat in Australia ah zong numei le numei kiteng tam mahmah ci, nu le nu teng, pa le pa teng hi aw. Tua pen leitung bang tan vei a om de aw. Hih tan a phak ciangin a kam kilamdangsak ning ci-in ah a sukhak, tua Pasian ciangtan a sukhak. Tun hih leitung pen, mi pil semsem, hau semsem, lian semsem kisa in nu le nu teng, pa le pa teng le kizakhol khin maw. In tuaite hih i lesson thumna an i khempeuh in zekai lua, manlang lua siam loin amah cih ai ve. Tua i lesson te ah nang bangzah Daniel ompih hiam cih maw khat. Aina, tuate ko thu ngen, Topa phat. Topa Jesu in a gen khatah, in lungdam ko ci hi. Khat bekin lungdam ko, Luka taka Pasian kianga ngen dingin i ngah bangin lungdam ko ding e. Pasian in lungdam ko sawm damsak, ahi hang khat bekin lungdam ko sim ni maw. Tua ciangin i lesson ah tua milim pipi tuate kikumsuk ni aw, a tomin gen ni aw. En sin ni. Dan Zila a lian 1, a neu 1 pan 16. En leng dan zawh kum nih laitakin mang khat man hi, a lungsim patau lua ahih manin a ihmu thei kei hi. Tua sakin amaute hong pai a, kumpipa mai-ah a din uh ciang kumpipa in mang khat ka man a, tua ka khansa uh hen, na mang hong gen leteh a khiatna kong gen ding uh hi, a ci uh. Kumpipa in ka mang mah le a khiatna nong gen theih kei uh hi. Question. Bang hang hih mipilte a mang a theih loh teh, ka mang hong hilh sin, a khiatna hong gen sin hong ci dingin, nong gen thei kei a, nong hilh thei kei leh, a bangpi mah kumpipa in bang hanga hih mipilte, aksi siamte, mi bum theite, mangmante a khiat, kumpite in Donald Trump in tua hong dong leh hong that ning ci leh bang, taya lo ahi ve. Ahi hang hih lai-ah na theih dingin maw, dinga mipil a khawi ahi ve. Ama nek bang a neksak, ama dawn bang a dawnsak, sum bei a dong lo ahi ve maw. In ahi zongin a mang mah le a khiatna a gen, nong gen thei uh leh letsong le minphatna lianpi kong pia ding hi. Tua ahih ciangin tu-in ka mang mat bang hi a, a khiatna dong hi. Kumpipa in ka ngaihsut sutna sa teng hong zasak kikkik zo na khat bek ka hong pia ding hi. No teng khempeuh lung, tua ahih ciangin ka mang mat hong gen phot unla, tua hi leh a khiatna zong nong gen thei ding uh hi, ci-in ka hong muang ding hi, a ci hi. Tuate khat bek om lo ding hi. San theite, mitphiat bawl siamte le khongkhai theite tungah hih bang thu a dong ngei kuamah om nai lo hi. Kin a gen thei ding kuamah om lo hi. A dawnnate uh, mi khempeuh, mipil khempeuh thahlup khit dingin a pia hi. Tua ciangin sungah Daniel le a lawmte teng hong kihel hi. Tua ciangin Daniel in Babylon gam sunga mipil that lum khin ding ci-a sawl kumpipa a cing Ariok kiangah kampau kidawm takin ci-in a dong hi. Ariok in thupiang khempeuh a gen hi. Tua ciangin Daniel kumpipa kiangah pai a, a mangmatna a khiatna a hilh thei dingin hun tawmvei sung a ngak nading, kumpipa mangmat a gen ding a, a mang gen dingin a khiatna a gen ding. Tua pen Darius kumpipa a suam sim ding, Esther kumpinu lai-in suam sawm in, tua pen Mordecai in hilh sim in, tua a suam ding tegin ah, meileng lam bawl uh in, tua meileng lam bawl pipa in that ding a cih pen a mipilte a khawi sum bek in, tua takte hih takah Daniel in Ariok kiangah bang amau, a bul a bang a khuan tawm khat a hun, hih lai-ah zan khat zan nih ci kei maw, hun tawm cik ngen hi. Zan khat khawng hi ding a ci maw. In Daniel thungetna pen a neu 17 pan en leng, tua ciangin in a ci a, thupiang teng thupi genkhia thei a, Babylon gam sunga mipil dangte tawh thahna a thuak khawm lo ding un in, tua thu thukpi mangmuhna tawh Daniel kiangah kihilh a, amah in vantung Pasian min phat, thu Pasian na hi a, ka hong phat a, ka hong zahtak hi ding thu nong lak zo hi, a ci hi. Daniel thungetna pen a hotkhiatna hi. In ama kitangsangah in tua takteh i Daniel va pai in kumpipa mai-ah a din pen ngaihsun leng, ei leitung vai in ngaihsun leng lauhuai mahmah ahi ve. That o ci leh a si ziau ding dinmun hi. I Daniel a va pai khit takteh bang kammal pau hiam cih leh, Hezekiah kumpipa tawh kibang lo maw? Tua ahih ciangin Daniel in kumpipa in Babylon mipilte that dinga a sawl Ariak kiangah pai a, Babylon gam sunga mipilte that kei in, kumpipa kiangah kei hong paipih in, tu-in a mang muhna a khiatna, a mangmat a khiatna, ka mangmatna a khiatna hong gen thei ding Judah salte lakah khat ka mumu hi, a ci hi. Kumpipa in Belteshazzar a kici Daniel kiangah, ka mangmat bang hi a, a khiatna bang hiam ci-a gen thei ding na hi hiam ci-in, a hong gen thei ding khongkhai thei mipil mitphial siam, aisan siamte kuamah om lo hi. Ahi hangin thusim a lak thei vantung Pasian khat om hi. Amah in a mailama bang thu hong piang ding hi cih nangmah Nebuchadnezzar kumpipa tungah a hong hilh zo hi. Kumpipa in na ihmut laitakin mailam hong piang ding mang khat na man a, thu thupi hong lakkhia Pasian in a piang ding thute hong lak zo hi. Tu-in a neu 30 ah, kumpipa in na mangmatna a khiatna le na ngaihsutna thu na theih nadingin a hong lakkhia zo hi. Hih lai-ah aman credit la lo na cin a, thei lel ning ei. Ken hong zaw hi lo, siam zaw hi peuhmah lo. Ahi hang vantungah a om ka Pasian in thu khempeuh thei, a beisa, tu laitak le a piang ding khempeuh thei a, tua Pasian in hong gen hi, ci-a Pasian credit pia phot ahi ve. Tua pen a thupi mahmah ahi ve. Hezekiah kumpipa e le Hezekiah kamsangpa in tua na natna tawh si ni ci ei a cih ciang, nakpi takin thu ngenin, tuate kamsangpa kiangah va kileh kik o, si lo ding ci o, kum 15 dam kik ding va ci o. Tua cih ciang, kumpipa in Hezekiah in, tua leh bangci banga, na ngaih le khana sign hong pia thei ding na hiam? Aw, ni leh kik ding ci zen, ni leh kik. Ni a leh kik ciang Babylon a vantung lam a ente ni leh kik ci a theih takteh hong kan, hong kan uh in Jerusalem a, Judah gam a Hezekiah kumpipa thungetna hang hi ci hong phawk maw? Hong phawk teh bang thu ahi hia a cih teh, Hezekiah in zong, kumpipa in zong hih Daniel bangin na na gen leh ahi ding maw? Pasian pahtawi leh a dih ei ve Topa in. Aman bang ci, a neihsa khempeuh lak, a kham teng, a ngun teng, a galvan teng, a kumpi hauhna teng lak dek suai. Tua takteh kamsangpa Hezekiah hong pai in, hei, Hezekiah kumpipa bang teng lakna Babylon gam a hong paite, a muh loh khat bek om kei inteh, ka vekpi in galvan teng, kham le ngun teng lak ing ci. Aw, tua na lah a muh khempeuh a vekpi in Babylon pai ding hi ci Hezekiah kiangah maw. Babylon teng simin tua teng khempeuh a lungsim sungah ip la in la zawh ngap uh ahih ciang hong simin zo in ciahpih takpi maw. Hih lai-ah Daniel le Hezekiah kumpipa kibang lo. Daniel in a vekpi in Topa phatin Topa tungah lungdam ko in Topa tungah credit pia, nang le kei zong i hihna khempeuh kiphatsakna a om leh Hezekiah kumpipa tawh kibang ding hi hang. Hih lai-ah a thupi mahmah khat ah, a neu 20 ah, Pasian min kiphat tawntung ta hen. Amah pil in vanglian hi. Amah in hun le khuahunte khelin kumpite koih a lah a lakhia hi. Amah in mite pilna le theihna a pia hi. Amah in thuthukpite le thusimte lakkhia, amah in khuamial sunga kiselte amah khuavak in um cih hi. Pasian phat ahi ve. In hih mun takah dan zin a hong huh nam ciang lungdam koh ding, mangngilh het loh ding Topa hong deih hi. In 24 pan a banin sim ni. I lesson no zong na en leu cin, in i lesson sungah om ngiat in Daniel a lian 2 sung pen i theihsa hi a, a lai in sim ni maw? 24 panin 30 ciang khawng. Tua ahih ciangin Daniel in kumpipa in Babylon mipilte that dinga na sawlpa Arioch kiangah pai-in Babylon gam sunga mipilte that kei in. 24. Aw, kholuk. Dena sim khin hiang ka cia. 30 ciang. Manta. Tu hih milimpi a khen nihna pen 31 pan maw? A kammal na ngai leu cin, kumpipa aw, na mangmate a terel, kumpipa aw, na mangmat a tedaldan milim lian mahmah khat na mu a, kihtakhuai mahmah in na mai-ah ding hi. Tua milim lutang pen kham hoih mahmah tawh kibang a, a awm le a bante ngun tawh kibang a, a gil le a pheite sumngaw tawh kibang hi. A khete sik tawh kibang a, a khepekte khenkhat sik le khenkhat tungman tawh kigawm hi. Tua banga na et laitakin kuamah khuk loh mual tung pan hong sawng, tung khat hong tuk a, sik le tungman kigawm milim khete dengtanin a kithehthang hi. Thakhat thu in sik, tungman, sumngaw, ngun le khamte kitam zanin nen gawp a, khuakhal lai ansiza bangin a lengmang hi. Huih in lenmang khin ahih manin themkha beek a kimu nawn kei hi. Mihing kumpite gam a om ciangin Topa Jesu in ama gam hong phuh ciangin mihingte phuh peuhmah a vekpi in khat beek om lo ding. Ahi hangin tua suangtum hong khangin mual ciang hong pha-in leitung khempeuh a dim hi. Mah le cin 32 ah, na mangmat pen tua teng ahi hi. Maw, na mangmat pen tua teng ahi na ci dek lo ahi ve. A man na ci lo ahi ve. Na mangmat pen tua teng ahi hi. Tu-in a khiatna ka hong gen ding uh hi. Hia kammal thupi maw? Ka hong gen ding uh hi. Daniel amah guak kumpipa mai-a om in, ka hong gen ding uh hi bang hang ci hiam maw? Tua na khiatna hong gen ning ei ci ziau lo ahi ve. Daniel in paipih nei ahi ve. Ompih nei ahi ve. Pa Pasian tawh omkhawm, Topa Jesu Kha Siangtho tawh omkhawm maw? Na mangmat teng tua teng hi na, tu-in a khiatna ka hong gen ding uh hi. An 37 ah, kumpipa aw, kumpi khempeuhte lak panin nang na lian pen hi. Vantung Pasian in nang kumpi hong koih a, vangliatna, thahatna le zahtakna hong pia hi. Amah in mi tenna leitung teng, ganhing teng le vasa uk dingin hong koih hi. Tua kham lukhup, tua kham lutang pen nang na hi hi. Ahi hang nang khit ciangin nang sanga neu zaw kumpi gam khat hong piang ding a, tua khit ciangin sumngaw hi a, kumpi gam thumna in leitung khempeuh hong uk ding hi. Tua khit ciangin kumpi gam lina hong piang ding a, sik bangin khauh ding hi. Sik in na khempeuh sat ngehna a gawivui bangin a masa kumpi gam teng khempeuh sukham ding hi. A khepek le a khemete khenkhat sik le khenkhat tungman kigawm hi a, ahi na mu hi. Tua in kumpi gam khen kikhen thang ding cihna hi a, Tungman le sik kigawm ahih mah bangin sik bangin a hoih khop khat khauhna ciang a nei ding uh hi. Khemete khenkhat sik hi-a khenkhat tungman ahih mah bangin kumpi gam khenkhat thahat mahmah in khenkhat pen thahat kei ding hi. Sik le tungman kigawm na muh mah bangin tua kumpi gamte kigawm ding hanciamin zi le ta in kiman ding uh hi. Ahi hangin sik le tungman a kimat theih loh mah bangin a kigawm thei kei ding uh hi. 43 ah maw? 44 ah, tua kumpite a man laitakun vantung Pasian in a bei ngei lo ding kumpi gam hong phut ding hi, Topa Jesu gam maw? Tua kumpi gam kuamah in zo lo ding hi. Tua gam in gamdang khempeuhte zogawpin ukcip ding hi. Kuamah lawn loh mual tung pana hong tuksuk suangtum in sik, sumngo, tungman, ngun le kham tawh a kibawl milim a den paih na mu hi. A lian Pasian in mailam bang hong piang ding cih kumpipa a hong hilh hi. Na mangmat pen hih bang tektek in, ahi bang tektek in kong gen a, a khiatna zong a man bangin ka hong gen zo hi, ci zen ahi ve. Na mangmat tua dan ahi a, hi lo. Na mangmat tua bangin kong gen a, a khiatna zong ahi bang lianin kong gen hi, ci ahi ve. Tua ciang Nebuchadnezzar kumpipa Daniel mai-ah leilak a kunsukin Daniel tungah sagawh biakna le namtui biakna bawl dingin thu a pia hi. Kumpipa in hih thuthukpi hong gen thei na hih manin na Pasian in thuthuk a lak pasian khempeuh sung panin a lianpen kumpite tungah Topa ahi hi, ci hi. Tua ciangin kumpipa in Daniel letsong hoih tampi pia a, za lian khangsakin Babylon gam teng uksak hi. Babylon mipil thudotte ukpi dingin a koih hi. Kumpipa in Daniel ngetna bangin Shadrach, Meshach, Abednego te zong Babylon gam khawng uk dingin koih a, Daniel pen kumpi inn sungah a omsak hi. I lesson pen hih takah khatna hih pen mang ahi ve. Ahi hang tua bang liana hong om takteh Nebuchadnezzar kumpipa pen milim bia, dawi bia kumpi ahih mah banga a lian thumna ciang kei kham ka hih ciang kham vive bawlsuk leng ken uksuak ding cih upna nei ahih mana kham milim golpi khat hong bawlin mi khempeuh hong biasak in Shadrach, Meshach, Abednego te meikuanga halna a thuakna uh hi. In a taktak kumpi paisuak ding a cih hang Pasian in tuate a sam hi lo. Kisik kikna khawng Pasian geelna in a khel ding hi lo e. In Pasian in khel lo lua in Pasian in i kisik kikna khawng tawh tuate khel ding hi lo in a tomnate tamai in ci ni maw, leitung tangthu ah hong tangtung takpi lian in BC 639 lian ciang a tupa Belshazzar tuapa liat laitaka i aman zu ne a a om laitakin, tua ama nuntakna ama bangci dia ama gam pen hong bei tai ve in. Hih lai-ah, Belshazzar gun pen Babylon gun sunga khuapi sunga luang hi in tua Euphrates gun pen amau a nuntakpih uh, a nek uh, a dawn uh, a lo khawhna uh, a Babylon khua a hingsak ahi ve. Tua pen heikhia in a mun dangah luangsak in tua tak pana a hawm sungah lut in tua zana i Belshazzar Babylon kumpipa kithat lum ahi ve. Tua ma deuh liana Tikal Upharsin na mawhna kitawi khai-a na cing kei hi ci. Ka neu lai-in tua bang la om ahi ve. Na thei uh hiam mate? Tua khutdawn laigelh kawm tunga, tua khutdawn Belshazzar le a lawmte 1000 tawh a pawi sunga biakinnpi khamhai zangin zu dawn gualnuam nizan in a thuman lai bupi sungah a om hi. Tua khutdawn laigelh kawm tunga, tua khutdawn laigelh kawm tunga Pasian deihna ahi kei leh ahihna kithei nai. Tua khutdawn laigelh kawmkawm tunga. Tua a laigelh pen na a sim thei om lo ei teh a khuk kitat kei ci. La, dot uh Daniel om hi cin samsakin. Tua laitakin na sim theih leh, a khenna nong gen theih leh, kham khau kong pia dinga, kham ngawngawh kong ngawksak dinga, puansan kong silhsak dinga, gam uk thumna in kong koih ding hi a cih pen tuate bel hong gen dingin a hang a i maw, kumpipa nang hizah na kiphatsak ding lopi, na pate na pute zong bawngtal bangin kum 7 i lopa nei a om cih zong thei napi teh, hih Pasian khamai tawh zu na nek pen na mawhna mene mene Tikal Upharsin na mawhna hong kitawi khai-a na cing kei hi cih kigelh hi ci-a a gen khit teh, i kham puansan silhsak a khit teh Cyrus hong lut in Belshazzar hong that lian ahi ve. Tua pen 539 kum ciang hi na. Tua khit a kipan i Media le Persia ten hong uk in a, 539 pan kipan 331 BC dong Cyrus i Medo Persia ten hong uk ahi ve. 331 kum ciang pan kipan ta 168 BC ciang dong hong uk uh ahi ve. In tua 168 pan Roma kumpi in, Sikh kumpi in 476 a zo ahi ve. In a lamdang sim khat ah Roma kumpi a ciangtan om nawn lo ahi. Kumpi kheme 10, Roma gam pen a banban a Babylon gam pen Medo Persia in sat pai. Medo Persia pen Greek in sat pai. Greek pen Rome in sat pai. Rome pen a sat pai om loin amau le amau kikhen khamin gam 10 a kikhen in England, Germany, France, Spain, Portugal, Switzerland, Italy, Hungary, Vandals, Ostrogoth ahi ve gam 10. Tua gam 10 teng laitaka pawlkhatte tungman bang pawlkhat maw, France khauh maw, Spain te khauh, Portugal, Italy te khauh. A hang a khauh mahmah lo. Hungary, Vandals, Ostrogoth te tun beimang maw. Tuate khempeuh kumpi 10 teng amau a kibang a ngaihsut hang hi zo peuhmah lo tu dong maw. In tua pen genkholhna tangtun nading hi. Europe gam sung khempeuh pen bel pumkhat zo lo ding hi. A tawpna Pasian in a gam hong phut ding hi. Ahi ve. Tua pen amah gam pen suangtumpi, a suangtum pen Pasian gam limcinna hi a, tua suangtum hong, Johan a lian 15, a neu 55, Topa Jesu in, keimah lengguipi ka hi hi, note a hiang na hi uh hi. Mi khat kei sungah a om a, ama sungah kei ka om leh gah tampi a gah ding hi. Kei loin bangmah na hih thei kei. Lopa nei in kum 7 sung davana daituite in i buak ahi ve. A hang Topa a phawk kikte a kumpi ngah kik hi. Johan a lian 6 a neu 52 ah Topa Jesu in, ka sa a ne a ka si a dawn peuhmahte in nuntak tawntungna a nei hi. Ni nunung ni ciangin tua mi kithosak kik ding hi, cih teng khempeuh ni nunung ciang honkhia ding hi. Paul in a genna Korintu nihna a lian 4 a neu 18 ah, tua ahih ciangin a kimu theite mitsuan loin a kimu thei lote ka mitsuan zaw hi. Muh theih cihte tu laitak a i leitunga na om teng maw? Tua teng khempeuh pen bel mitsuan keng in, a kimu thei lote pen ahih leh a om tawntung ding hi. Vantung gam i muh theih loh vantung gam pen a om tawntung ding hi zaw hi. Kamsang Jeremiah genna a lian 51 a neu 7 ah, Topa khut sungah Babylon khamhai, Topa khut sungah Babylon khamhai khat hi a, tua nu in leitung buppi zu khamsak hi. Ama zu bang a doctrine man lo teng, a upna mei, mawhsutna ki-um ei, naupang naungek tuiphum ki-um ei, a zu khamsan dei man lo zong kitanpih ei. Minamte in ama zu dawn uh a, tua hangin tu-in mihai suak khin uh hi. Tua manin Mangmuhna a lian 18 a neu 16 ah, aw, i zem, Mangmuhna a lian 17 ah, kham suang manpha le kep manpha tawh a tesia suanu maw? Tua pen Mangmuhna sungah gen in ah, a tawpna ciangin hih pen a beina hi ding hi. A neu 13 ah, Tubal-te le Mesek-te in nang tawh sum a bawl khawm uh hi. Amaute sila sumngo a kibawl vante, na vante hong kheng uh hi. In tua teng ci ni ei, i hun bei ta in ah, mai Sabbath ciang kimu kik ni, a za mai khempeuh Topa'n thupha pia hen la, i website pen Tulai Thuman, YouTube tulaithuman.com hong na ci leu cin a vekpi in na muh na puh uh ding. YouTube ah khen ziau ding, tulaithuman.com na cihsak uh. Pasian in thupha hong pia hen la, hehpihna tawh no na na share, na na hopsawnsak un la, mi khatpeuh in phattuamna a ngah lawh leh Pasian thupha ci ni. No teng khempeuh, a za ngai khempeuh Topa'n thupha hong pia hen.